Ha ndikatúingo che amomichĩ, ndikatúi ambotuicha, ndikatúi ambopyrusu, mba'eichaitévéva okakuaa omimbi overa ha ojajái ko karai guasuete omyasãiva pe ñande reko, ñande purahéi, ñane ñe'ẽpoty ha'éva Juancito Báez, peteĩ jepopete hatãve chupe. Aikuaái mba'éichapa ha'éta upépe ha'e va'erã ajéva. Ha avei Néstor-pe iñemoñare ko'ág̃a opurahéiva hendive. Ndaha'éi vyrorei hína ko karai Juancito Báez. Ha peteĩ kuimba'e joheipyre hembiasa mbaretéva, hembiasa arémava ko ñane retãme ha hembiasa porãva pe ñane mba'etéva rayhupápe. Heta jeýpe ñande purahéi oñemboykesémi ha oĩ rehe tapicha ha'eichagua pe ñande purahéi ára ha ára imbareteve jey ha imbarete mbarete porã ko'ág̃a ko árape ñahendu chupe ñaimo'ã umi mitã'ípe opurahéiháicha ha'e ndohasái voi umi ary chupe g̃uarã. Ha péva pe mba'e iporãvéva oñeñandu mitãicha ha péva pe mba'e iporãvéva ha'e hína peteĩ techapyrã, pévapa ñañe'ẽme he'ise ejemplo. Heta jeýpe jarekóva ñande rógape ndajahecharamói, ndajahechakuaái. Ore Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme roiméva akóinte rohechakuaa umíva umi ñande rapichápe. Ikatúi ñamoĩ chupekuéra oimeraẽ hendápe, jahupiva'erã yvate yvateve, tojekuaa herakuéra ha tojekuaa hembiapokuéra. Péa añakãity ne renondépe Juancito, mba'e guasuete rejapo. Are oĩ heta reirũ opa ypiete akóinte imandu'áva. Ha peteĩ namombyrýiva ko'águi ha'e jepéma va'ekue nde Carlos Hugo González. Akóinte imandu'a. Nda'emo'ãi nde ára ha ára ág̃a ipa'ũ péicha he'i jeýma che Juancito ha'e. Upéva aipotánte peikuaa mávapa peikuaapáma ojéva, ambojoapysevénte, amombaretesevénte pe ha'éva peẽme.